mus txiav txim siab li ntawd nej kuj muaj kev txhaum ib yam nkaus thiab. Vim rau qhov nej tias kuv tsis paub qhov tseeb tab sis nej twb tsis tau paub qhov tseeb ib yam nkaus thiab no na. Ces kuv tsuas teb li ntawd rau nej xwb es kuv yuav tsis tawm tsam leej twg, tab sis vim nej ntau ntau leej nej xav kom kuv los teb ces kuv thiaj li teb li ntawd rau nej xwb na. Nqe lus thib tsib no kuv yuav los tham txog ntawm Johnny thiab kuv yom. Muaj coob tus nej kuj sau ntawv rau kuv tias kom kuv cia li los thov txim Johnny vim rau qhov vim kuv ib leeg xwb thiaj li ua rau Johnny quaj thiab poob lub kua muag. Johnny lub kua muag me nyuam ntsuag tawm los lawm kuv yuav tau txais thiab kuv yuav pam loj heev no na, ok. Yog li ntawd kuv teb no rau Johnny yom, kuv yuav tsis thov txim koj na vim rau qhov hais tias koj yog ib tug tib neeg dag, ok. Koj twb dag ntau tsav ntau yam uas li kuv tau piav dhau los no. Es tam sim no koj twb yog tus uas muab cov khoom hlawv li tus niam tsev uas koj nrog nyob hais, tab sis koj tseem dag hais tias koj tsis tau hlawv thiab koj twb muaj poj niam, tiam sis mas koj tseem hais tias koj tsis tau muaj poj niam thiab koj tseem hais tias txhua yam kuv hais tsis muaj tseeb. Yog li ntawd yog hnub twg koj los lees hais tias cov khoom koj tau hlawv ntawd yog ib co uas sawv daws pab nyob rau hauv lawm thiab koj los lees hais tias koj yeej yog muaj poj niam tiag tab sis koj tsis qhia rau sawv daws xwb, hnub ntawd kuv mam li los thov txim koj na Johnny. Kuv hais kiag no rau koj xwb es koj txhob tu siab rau kuv na. Tej zaum koj yuav quaj thiab koj yuav tu siab heev hais tias koj tsis tau thov kom kuv pab koj, kuv yog ib tug uas txaus siab los mus pab koj, cas hnub no kuv tseem rov qab ua teeb meem rau koj no na, ok. Yog lawm koj yeej tsis tau thov kuv, koj nyob koj chaw zoo, kuv yog tus tuaj pab koj, kuv yeej txhaum qhov hais tias vim li cas kuv ho tuaj pab koj no, ok. Txhua yam uas kuv tau pab koj tas mus lawm nws yog txoj kev uas koj tsis tau thov, yog txoj kev uas kuv txaus siab, kuv yog tus txhaum no Johnny na. Kuv yeej hais rau koj hais tias koj yeej tsis tau taij kuv, kuv yog tus cia li txaus siab los pab koj, kuv txhaum qhov ntawd yom. Vim kuv pab koj kuv thiaj yog ib tug tib neeg txhaum rau koj lawm na. Qhov no kuv yeej lees hais tias thov Vajtswv zam txim vim rau qhov kuv tsis paub tias koj yog ib tug tib neeg zoo cas, kuv thiaj li los lees txhaum pab rau koj lawm. Yog li ntawd ntawm koj thiab kuv wb lub txim cia Vajtswv mam txiav txim rau wb na. Vajtswv mam saib hais tias kuv yog tus yog, Vajtswv mam rau txim rau koj. Yog Vajtswv saib tias koj yog tus yog, Vajtswv mam rau txim rau kuv. Kuv zoo siab yuav txais kuv lub txim uas Vajtswv txiav txim. Tab sis hais txog ntawm qhov kuv los thov txim koj ces kuv tsis tau los tam sim no. Kuv yuav nyob tos txog hnub uas koj lees hais tias koj muaj poj niam tiag tiag thiab koj muaj tsev neeg, koj muaj kwv tij neej tsa, thiab koj yeej tau hlawv cov khoom lawm, tus niam tsev ntawd thiaj hais li ntawd na. Ces tam sim no yog hais tias koj txawm tsis lees los tsis ua cas, yog cov neeg uas nej saib nej xav paub txog tias Johnny hlawv khoom thiab tsis hlawv, yog nej muaj khuav seev txog qhov no, nej mam hu rau tus niam tsev uas Johnny nrog nyob na, thiab Johnny thiab tus niam tsev ntawd nej mam los sib tham txog cov ntawm no coj los rau sawv daws saib na. Ces kuv rov qab ntxiv ob peb los hais rau tus niam laus uas koj hais cov lus no tuaj rau Maiv Muas wb thiab yom. Yog hais tias Johnny tsis tau hlawv vim li cas koj ho hais li ntawd no na, ok. Ces kuv yeej paub hais tias Johnny yeej tau hlawv koj thiaj hais li ntawd yom, vim rau qhov tias koj yeej yog ib tug neeg meej pem, kuv yeej ntseeg tias koj tsis dag na. Ces kuv tsuas teb li ntawd rau koj xwb. Ces qhov no ces ib tsoom saib yog nej xav paub los nej mam li noog Johnny thiab tus niam tsev ntawd xwb. Es kuv tsuas los teb li ntawd rau nej tias txhua yam teeb meem tam sim no kuv tsis yog tus los kwv yees thiab sau zaj dab neeg los mus iab liam hais tias Johnny hlawv khoom es yog los ntawm kuv sab tes los yog kuv lub paj hlwb na. Yeej muaj tus hais tuaj rau kuv, kuv thiaj li los sau na yom. Nqe lus thib rau no kuv yuav los hais txog ntawm kuv cov phooj ywg na, ok. Kuv cov phooj ywg uas yog kuv cov phooj ywg uas peb ib txwm sib raug zoo tau noj ua ke, thiab kuv cov phooj ywg uas peb ib txwm ua phooj ywg nyob rau saum Facebook no los ntev lawm no na, ok. Kuv hais txog ntawm uas kuv tau raug teeb meem nyob rau saum Facebook nrad mas YouTube yog zaum ob yog zaum no yom. Ib zaug yog thaum 2022 uas kuv nyuam qhuav tuaj na, kuv yeej raug teeb meem nrog nrad mas ib zaug nej yeej paub lawm. Ib zaug yog zaum tam sim no na. Ces kuv los hais rau kuv cov phooj ywg li no na. Thaum lub sij hawm uas kuv tsis tau ntsib teeb meem mas kuv pom tias peb txoj kev phooj ywg nws yeej zoo kawg nkaus li. Tab sis vim li cas thaum lub sij hawm uas kuv ntsib kiag ib qho teeb meem muaj nrad mas nyob rau saum Facebook no na, uas peb ua phooj ywg los ntev nyob rau hauv Facebook lawm lossis peb ua phooj ywg ib txwm tau noj ua ke thiab koom txaj koom chaw lossis sib paub zoo nyob zej nyob zos ua ke. Nej twb yog kuv cov phooj ywg zoo tshaj plaws, nej twb paub tias kuv yog ib tug tib neeg zoo li cas. Nej yeej hnav tias kuv yog nej tus phooj ywg. Vim li cas thaum kuv raug ib qho teeb meem, yog nej tsis paub qhov tseeb hais tias mus li cas tiag tiag, ua cas nej ho tsis nyob twj ywm? Ib txhia nej cia li khaws ntxub kuv, kuv yog koj tus phooj ywg, vim li cas koj ho tsis tuaj noog kiag kuv tias, Hej Suav, tam sim no muaj qhov teeb meem no lawv hais no rau koj na, es tseeb yog li cas cuav yog li cas, kuv xav paub. Yog koj yog kuv tus phooj ywg zoo, koj hlub kuv tiag li koj hais uas peb txoj kev phooj ywg tau muaj nyob rau saum Facebook thiab tau muaj tiag tiag ntawm cev nqaij daim tawv tau sib pom noj ua ke, vim li cas lub sij hawm kuv raug teeb meem koj ho tsis noog kuv li ntawd? Ib, koj cia li muab kuv tshem tawm unfollow unfriend. Ob, koj cia li muab kuv block. Qhov thib peb, koj tseem mus comment tuaj lawv tog cem kuv thiab no na, ok. Ces cov phooj ywg zoo li no mas kuv hais sob lus no fij kiag rau nej na. Kuv tsis tu siab rau qhov nej ua li ntawd rau kuv yom. Vim li cas kuv ho tsis tu siab? Vim rau qhov peb yog phooj ywg zoo saum Facebook thiab peb yog phooj ywg zoo uas peb tau noj ua ke nyob ua ke, koom tais koom diav, koom kev phooj ywg sib hlub sib pab dhau los. Vim nej ua li no rau kuv yog ib qho uas qhia tau rau kuv paub hais tias cov phooj ywg no tsim nyog kuv tsis txhob nrog lawv ntxiv lawm. Vim rau qhov peb ua phooj ywg yog vim li cas peb ho ua? Vim peb yuav ua coj los mus sib pab rau qee lub sij hawm uas muaj teeb meem lossis muaj mob muaj nkeeg peb yuav tau sib txhawb. Es lub sij hawm no kuv raug teeb meem no ces nej twb paub tias kuv yog neeg zoo los neeg phem ne, nej twb ib txwm hais rau kuv tias kuv yog neeg zoo ne, thiab nej ib txwm nyiam kuv nrog kuv ne. Ua cas thaum kuv raug teeb meem nej ho tsis nug kuv, kuv twb tsis tau tuag ne, kuv twb nyob ntawm no ne, ces nej ho tsis ncaj qha los nug kuv tias hej Sua, vim li cas teeb meem yog li cas? Tsim nyog yam pab tau nej ho tsis los pab tsis rau kuv. Tsim nyog yam pab lub dag lub zog tau ces nej ho tsis los pab lub dag lub zog rau kuv, es pab kuv qhov teeb meem kom los ua qhov zoo. Vim li cas nej haj tseem ua li ntawd rau kuv? Qhov no yog ib qho qhia tau rau kuv tias ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv muab nej tshem tawm ntawm kuv na. Es qhia no rau cov phooj ywg uas nej ua li no rau kuv xwb nej yeej paub na, kuv cov phooj ywg uas leej twg nej tau ua no kuv ces nej yeej paub os. Nej kav tsij txav deb ntawm kuv. Hnub no yog ib qho zoo, hnub tag los uas kuv xub raug qhov nrad mas yog ib qho zoo. Vim rau qhov kuv tsis toob kas ib co phooj ywg uas lub siab phem zoo ib yam nej na. Zoo ib yam li kuv na, thaum kuv pom ib tug phooj ywg uas yog kuv tus phooj ywg ntawd nws raug teeb meem na, mas yog kuv tsis paub qhov tseeb ces kuv nyob twj ywm xwb na.